Morcos. Agora daudaun ita haree katak situasaun ne'ebé mak akontese iha Fomento 1, iha ne'ebá ita haree ahi han kompañia oversize ne'ebé mak lokaliza iha Fomento 1. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután, mai ita akompaña hamutuk. Guys, terlambat ya, guys. Di'ak, maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé ita haree daudaun. Ahi han iha parte Fomento 1 nian. No ne'e ita haree katak agora daudaun parte husi bombeirus servisu maka'as hodi hamate ahi ne'ebé mak daudaun ne'e. Agora daudaun parte husi bombeirus sira mai halo hela simulasaun. Di'ak, maluk sira, ne'e mak informasaun ne'e ami relata ba ita-boot sira katak ahi agora kontinua han iha kompañia oversize nian iha parte Fomento 2, Fomento. Di'ak, informasaun. Di'ak, ita haree katak parte husi bombeirus servisu maka'as hodi hamate ahi ne'ebé mak kontinua boot ba nafatin. Ne'e ita haree akompaña mós husi parte seguransa nian hanesan Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL. Di'ak, maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira akontesimentu iha Fomento 1 nian, katak ahi han kompañia oversize nian. Ne'e ita haree mós komunidade barak mak mai hobur hodi akompaña direta akontesimentu ne'ebé mak ahi han iha kompañia refere. Weh, labarik ki'ikoan sira, hitam lah sira. Di'ak maluk sira, tuir informasaun ne'ebé ami hetan katak sasán sira ne'ebé la konsege salva mak hanesan motór ida, no mós mesin cetak, no mós ekipamentu sira seluk tan hanesan. Agora daudaun ita akompaña hela. Di'ak, iha ne'e ita haree parte husi bombeirus esforsu maka'as hodi atu hamate ahi refere maibé iha ne'e ita haree katak parte husi bombeirus nia preparasaun ba bee nian menus uitoan tanba ida-ne'e hanesan urjente, bee mós la konsege. Iha ne'e ita haree katak bee ne'ebé prepara husi bombeiru sira la konsege to'o, tanba bee hotu. Ida-ne'e mak agora ita akompaña daudaun motór ne'ebé mak la konsege salva mak ida-ne'e. No mós hanesan mesin cetak. La'ós iha ne'e la'ós de'it motór ida maibé motór tolu. Iha ne'ebá ita haree motór. Bee dilarang lah, ya, tu ni. Komunidade barak mak preokupa ho bee tanba bee menus tebes. Iha parte bombeirus mós labele oferese bee tanba bee mak araska. Jadi ita atu informa ita-boot sira katak ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ita akompaña hela daudaun iha ida akontesimentu ne'e iha parte Fomento Satu nian no ahi han kompañia Oversize. Ne'ebé foin han iha tuku 4 lorokraik ne'e. No iha ne'e ita haree parte husi seguransa no mós bombeirus, komunidade barak mak mai asiste direta no parte husi bombeirus nian mós mai rega dezde ohin maibé la konsege tanba bee hotu. Agora daudaun sei presiza nafatin bee hodi atu hamate ahi sira-ne'e. No sasán sira ne'ebé la konsege salva mak hanesan motór rua, motór tolu, inklui mós ekipamentus ou mákina cetak sira ne'ebé mak ba imprime ne'e. Maluk sira, agora ita akompaña nafatin ida-ne'e, mak parte husi bombeiru sira kontinua nafatin lori bee mai hodi atu hamate ahi ne'ebé mak kontinua lakan boot nafatin. Iha ne'e ita haree parte husi bombeiru servisu maka'as. Iha ne'e ita haree komunidade barak mak mai haree akontesimentu refere. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak situasaun agora ne'ebé ita haree katak bombeiru sira kontinua esforsu hodi hamate ahi ne'ebé mak kontinua boot nafatin. Ida-ne'e parte husi bombeirus nia servisu. Iha ne'e ita haree ahi konsege mate duni ona. Iya. Foto mak be, ami terus media barak foto. Ya, maluk sira, iha ne'e mak agora daudaun situasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak ekipamentus ou materiál sira ne'ebé la konsege salva mak hanesan motór, mesin cetak, no mós ekipamentu sira seluk tan. Iha ne'e ita haree komunidade mós ho fuan hodi atu ajuda parte bombeiru sira hodi atu hamate ahi. No parte husi seguransa mós mai akompaña hodi fó seguransa ba iha akontesimentu refere. Ya, maluk rona-na'in sira hotu, ita agora daudaun ita akompaña katak ahi komesa mate ona. No iha ne'e ita haree ekipamentu sira ne'ebé la konsege salva mak hanesan agora daudaun ita akompaña. Motór tolu. Hi guys, welcome back. Oh, I have to over here. Stop it, stop it. Oke, di'ak maluk sira, ne'e informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak ida-ne'e mak na'in ba kompañia husi kompañia refere ne'ebé mak daudaun ne'e ahi han. Di'ak, na'in ba kompañia refere maka agora daudaun hamriik hela no nia akompaña hela servisu husi parte bombeirus nian. Di'ak, maluk sira, tuirmai ita akompaña entrevista. Seria anda bele esplika entaun kona-ba akontesimentu entaun. Ya, karena ami hotu mais ou menus pukul 5 balu. Ani pukul 5 balu, naklorak mai ai-suar. Balu ne'e katak sira naksumu roda. Ne'ebé ha'u to'o mai iha fatin, ha'u sini ai mak anu, ha'u kontaktu ba Delta Bis para mai. Mai diretamente no mós bombeirus. Ha'u mais ou menus to'o oras, mais oras ne'e bombeirus mai. Problema estrada loraik ne'e mak sai servisu, tarde uitoan, konsege sini mate. No ne'e akontese oras la hatene tanba ne'e, só bele husu ba na'in ba kompañia oversize. Bele hatene esplika liután. Ha'u-nia atividade, viziñu, suar tiha ona, ami hotu tama lai mai, viziñu tama lai mai, konsege. Iha laran iha kareta balu, motór balu. Ya. Ne'e só mesin sira ne'ebé produtu ba. Ya, para liu, kareta ba, motór balu, kareta ida mak ne'e, maibé ne'e, mate ne'e só, ai mate aban ne'e, sira bele identifika sasán ida mak estraga. Ida loja ka ida kompañia? Ida kompañia ba ne'e, ba ne'e. Banner. Sin, banner. Oh. Sira halo spanduk. Husi patraun husi ne'ebé? Husi Xina, Korea. Hanesan autoridade lokál, saida mak sei, ida-ne'e mak sai vítima ida ka lae? Entaun iha planu ruma karik foti dadus atu rekomenda ba iha parte protesaun sivíl atu ajuda karik lokál, karik planu, lokál iha planu. Sin. Aban ami sudah kontak ba xefe suku. Ekipa balu ne'ebé husi, no mós ekipa protesaun sira mak deskarta suku ne'e. Aban segura husi suku. Jadi sira bele hetan apoiu. Ne'e ita la hatene. Importante ami foti dadus para Relasiona ho akontesimentu ne'e mak agora ba ai inséndiu. Sá mensajen sente agora husi hela ba tomak ne'e bele tau atensaun ba iha. Buat sira-ne'e dala barak ita bele hatete katak ai ne'e mai husi ne'ebé, ne'e mai husi elétrika, ou ai ne'e mai husi ai-matan sira-ne'ebé ita husi sunu husi dapur sira-ne'e, ne'e husi oin ne'e husi karena anin, anin husi boot, prontu. Buat sira-ne'e, ha'u hanoin ba komunidade, ba komunidade, ba komunidade, ha'u hanoin, ne'e primeira vez, primeira vez. Iha ne'e aldeia saida, ba? Aldeia Poimentu 1. Poimentu 1. Suku? Comoro. Comoro. Xefe nia naran? Luis Camões. Luis, Luis Camões. Camões. Xefe aldeia? Poimentu 1. Poimentu 1. Suku Comoro. Obrigadu. Di'ak, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ita foin akompaña husi xefe aldeia husi Fomento 1 nian. Tuirmai ita bá akompaña nafatin prosesu husi bombeiru sira ne'ebé mak agora daudaun hamate ona ahi ne'ebé mak Di'ak, maluk sira, tuirmai ita akompaña nafatin entrevista parte husi bombeirus nian. Ya. Komandante, bele esplika uitoan, ohin parte autoridade lokál mós ohin apresia ita-boot sira-nia servisu, maibé ita-boot sira mai tarde. Karik iha hambatan iha dalan ka oinsá? Ida-ne'e ha'u bele responde. Tanba ami komesa ohin, iha dia 1 to'o agora ami iha lijeira tibar. Sunu fo'er iha ne'ebá be. Suar taka komunidade ne'e ami iha ne'ebá. Mas tanba ami fila atu mai foti tan bee, kolega bombeiru sira mak telefone fali ha'u. Iha ai-han Fomento 1 ne'e, gudang ai-han maka'as. Se grasa de Deus, unidade espesiál da Comoro ne'e, nia fila mai foti bee. Foti loos ona. Foti telefone de'it sira tanba ami mamuk. Ami mai lokál ami mamuk ona, atu mai foti bee, atu fila fali. Telefone sira, sira atu sai sira loos ona, ahi ne'e. Ami rona tiha ona, armada tolu sai ona, ha'u tenta telefone fali diretór be saneamentu nian, tanba sira mós durante ne'e ami loron hira iha be Tibar ne'ebá, sira mós sei tanke hira haat ka lima ida la sala. Ne'ebé ha'u husu direta ha'u telefone nia, husu ba nia, nia dehan, ita bele ajuda, ha'u dehan diretór. Agora ita dook malu, ema dehan ita ai-han maka'as gudang de'it Fomento 1. Ne'ebé ami sai kedas iha ne'ebá, ho viatura sira-nian, ami to'o ne'e hodi apoiu kolega. Kareta hira mak ohin? Ohin ha'u mai, ha'u to'o ne'e, ha'u iha liu husi telefone, husu ba unidade espesiál, sira mai viatura tolu. Ami mai fali lokál iha Tibar atu mai iha ne'e, viatura ida tan. Mai se ha'u unidade ha'u-nian iha Caicoli, viatura ida, ho boot ne'e, boot ne'e bee la iha be, emerjénsia. Ne'ebé tama iha ne'e, viatura lima mak mai. Depois, apoiu mós la ho maluk sira, kompañia LM Loi, ho tan ne'e, sufisiente la lima rotin. Bee mak liu fali ahi. Karik ohin ne'e ita haree gudang de'it, keta ba da'et fali ba iha komunidade balu ne'e. Ida, ohin ne'e, konforme hanesan esperiénsia husi bombeirus nian, primeiru ita haree anin mós iha. Apoiu ida másimu hanesan ne'e, ita sente be servisu ne'e ki'ikoan. Sé mak dehan bombeirus servisu dupla hela hanesan ne'e, bele kaer. Bele kaer. Grasas a Deus, la akontese ida-ne'e. Unidade espesiál komu nia rabat liu, nia mai SB, nia mai uluk tiha. Ne'ebé ha'u kontente la halimar ho maluk sira-ne'e, mós apoiu hodi be dada Mangueira ajuda bombeirus, ha'u apresia ho maluk sira iha momentu ne'e. Ha'u apresia. Ohin, ita-boot sira identifika saida-saida mak be ai-han iha laran? Ida-ne'e nanti transporte públiku, sin, transporte. Ohin konforme ha'u to'o mai ikus, to'o kareta de saneamentu sira mai to'o, kolega sira unidade espesiál mak, sira mak, nanti sira sei foti relatóriu ne'e, sira mak ema primeiru be tun iha lokál ne'e sira. Sira sei pasa relatóriu mai, ami, ha'u labele sei kleta mak. Suara ida motorizada ida mak la tan kala. Ita-nia naran kompletu? Ha'u-nia naran Diogo Ângelo Barreto de Araújo, hanesan primeiru komandante Korpu Bombeirus. Obrigadu. Obrigadu. Di'ak, maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé ita akompaña daudaun husi parte bombeirus, komandante bombeirus. No pasa informasaun katak parte husi bombeirus, ho apresiasaun ba komunidade husi Fomento Satu nian ne'ebé mak fó suporta maka'as tebes ba iha akontesimentu refere ne'ebé mak Terusan Aqua, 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 press, kan? Ini foto kan? Sama Pak Gunawan ini mah gudang ne'e. Sama ini gudang ne'e. Sama ini. Alhamdulillah. Kalan boot jam 11, makin ini, ahi ne'e trampa sa'e ba daerah. Tem entrevista tan. Entaun, Katanya hadir bahasa Indonesia kan? Mana? Iya, kan? Mana? Iya, mana? Di'ak, maluk sira, tuirmai ita bá akompaña hamutuk entrevista na'in ba kompañia refere. tele labarik sira. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak akontesimentu iha ohin loron nian ne'ebé mak akontese iha tuku 5 lorokraik. Ai-han kompañia oversize ne'ebé mak lokaliza iha Fomento 1 nian. No parte husi bombeirus konsege hamate hotu ahi ona. No ita-boot sira atu hatene kle'an liután mai atu akompaña nafatin. Oinsá ho nia prosesu tuir. Jangan sampai bagasi langsung tahan. Di'ak maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira hafoin de'it parte husi bombeirus mate ahi iha akontesimentu refere ne'ebé maka ahi han kompañia Oversize iha Fomento 1. Mai fali iha situasaun iha parte estrada nian, transporte kontinua halai hanesan baibain. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak informasaun ikus ne'ebé ami relata ba ita-boot sira. Ho ha'u Novai Magno, ha'u-nia belun Matias da Costa, sei fila hikas ba estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora Dili.